Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban cara lôn atasi ureuëng syiek lôn nyang telah memaksa lôn untuk menikah? Payah kuminah u Indrapuri, sai droe ku nyoe. That le puak. Kiban cara lôn hadapi, ya, biya. Ureuëng syiek lôn uroe malam geupaksa lôn geuyue meunikah. Sedangkan lôn gohlom mampu untuk lôn meunikah. Karena keuseuhatan lôn gohlom gét béreh. Bila lôn peuteubiet jawaban keu ureuëng syiek lôn, lôn hana kumeukawen, bila gohlom seuhat, lagée nyan kujaweueb, Abiya, keu ureuëng syiek lôn. Peue ék geukira aneuëk durhaka lôn? Até geuyue kan ka meunikah haju kon. Berarti tieb ka geuyue nyan ka lheueh geukeubah jeulamai nyan. Mah naseuhat, Abiya, kadang droeneuh sakét gara-gara hana peurumoh. Mak tanyoe, yah tanyoe geuteu'oh peue sakét geutanyoe. Bagian sakét nyang tanyoe teuh sakét ulée nyan pleue-pleue ulée bak taméh nyan sidara barô gohlom geupak. Ha, nyang jeulaih ureuëng syiek geuteu'oh, ha, keupeurluan aneuëk. Oh kon, Abiya, nyoe sit sakét lôn, nyan teukeudi lôn meunikah nyoe lôn keuseuhatan teuh gohlom béreh. Ha, le that peue mantong, nyan kiban cara tapeutimang aneuëk gob, droe teuh mantong teungoh lam tameuubat. Lôn jaweueb, "Hai mak, hai ayah, lôn hana kumeunikah ilée. Bah puléh ku ilée singoh kumeunikah." Weueh gata tajaweueb meunan, ék durhaka tanyoe, meunyoe teukeudi weueh até ureuëng syiek teutab tanyoe salah. Man geupaksa tadasai bagi, tapeugah beugét-gét. Ha. Peugah beugét-gét geupeutih hai. Ha, nyoe nyang na aneuëk sakét, bék lé neujak paksa keu meunikah. Kali peugah nyang sakét ih. Ka ilapor bak lôn hai teuh leubeh alasan. Ha, berarti nyoe ka ilapor keunoe, nyoe bék neupaksa lé. Meunyoe memang hana puléh-puléh, ka keuh tameudoa beubagaih puléh. Ha, teukeudi meunyoe na dara barô nyang tem tueng ureuëng sakét, ha, jak lapor ju keudeh. Ha, nyang bék meukaleueng-kaleueng, ha. Ha, le that peue, le that masalah. Wallahu a'lam.